لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله الرحمن, Аллагьдин куьмекдалди чна башламишзава Акъидату ТӀагьави лугьуз вичин тӀвар-ван хьанвай ктабдин тарсар, إن شاء الله الرحمن. Аллагьдин куьмекдалди, إن شاء الله الرحمن, чна кӀелда. Акъида чир хьун еке зурба игьтияжвал, мугьтажвал ава къенин юкъуз, вучиз лагьайтӀа ягъалмиш хьанвай хилер гьар жуьредин инсанар акъатзава чи арадал, ва гьакӀ хьайила ихьтин вахтунда илму чир хьун, акъидадин илму чир хьун, илму калам чир хьун обязанность хьанва. Ва чаз чизва хьи, Пайгъамбар Мугьаммад صلى الله عليه وسلم дин гваз атайла, сифтени-сифте Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم вичи внимание гайи тир именно сифтени-сифте акъидадиз. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام дин гваз атайла, къурайшитрин арада ва гьакӀни вири дуьньядани гунагьар, гьар жуьредин гунагьар гзаф авай. Инсанри ички ишлемишзавай, сада сад ян рекьизвай, чуьнуьхзавай, тапарарзавай, зина ва маса гунагьар арадал аватӀани, ийизватӀани, Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام сифтени-сифте башламишна инсанриз тавгьид, единобожие чириз, ва гьа инсанри шагьадат гъайила, Аллагь сад я, Мугьаммад صلى الله عليه وسلم пайгъамбар я лагьана шагьидвал авурла, ахпа Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام амай гунагьрикай ахъайиз башламишна инсанриз. Ва чи вахтунда мусурманрин арада, الحمد لله, мусурманриз чизвайди я Аллагь сад тирди, Мугьаммад пайгъамбар عليه الصلاة والسلام гьакъ тирди. Гьа кӀвалахдал мусурманрин арада са шаклувални авай туш, шаквални авай туш. ГьакӀ хьайила тавгьиддикай гзаф пай ихтилат авун лазим къвезвайди гьи инсанрин арада, гьа инсанрин арада чпиз тавгьид вуч ятӀа чизвай, хашпарар хьтин ва маса мажусияр хьтин, Аллагьар гзаф ава лугьузвай инсанриз, гьабуруз ахъайун лазим къвезвайди тавгьиддикай. Ва мусурман арадални тавгьиддикай, акъидадикай ихтилат авун гереквал арадал къвезва. Гьам в любом случае мусурман кас яз гьисабзавайди сифтени-сифте акъида дуьз хьайила, яни Аллагь сад я, Мугьаммад пайгъамбар гьакъ я лугьудайла, яни أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, гьа манани чириз, чир хьана, гьа гафарин, шагьадатдин, инсанди шагьидвал, шагьадат арадал гъайила, мусурман уже мусурман яз жезвайди, гьадан тавгьид чаз уже гьакъикъи яз чир хьанвайди, ва чаз гьа касдал шаклу жедайвал, гьадан патахъай чӀуру фикирар ийидай ихтияр авай туш. Гьам уже тавгьидда авай кас яз гьисабзавайди я, акъида вичин дуьз тирди. Ну ятӀани чи вахтар чаз аквазва, гьар жуьредин хилер, ягъалмиш хьанвай хилер чи арадал акъатнава, ва гьар жуьредин фикирар инсанрин кьилиз гъизва, гьа вахтунда более подробно, более далилар аваз инсанриз гьа акъидадин илму чирун лазим я. Вучиз лагьайтӀа инсанрин иман, акъида гьа вахтунда, чи вахтунда жезва вич ихьтин опасности жезва, вучиз лагьайтӀа мумкин са кас атана, им Аллагь сад я, Мугьаммад пайгъамбар я лагьана шагьидвалзавай касдиз атана са касди, Къуръанда икӀ ава, гьадисра икӀ ава лагьана, вичин ягъалмиш хьанвай фикирар гьа касдин кьилиз, значит, насильно гужуналди, значит, и гьа фикир арадал гъиз кӀан хьайила инсанриз, мусурман касдиз чир хьана кӀанда вичин дин гьикӀ хуьдатӀа, вичин акъида гьикӀ хуьдатӀа ва гьихьтин делилар гъана вичин дин ва акъида, вичи дуьздаказ тавгьид гьикӀ хуьдатӀа. Гьа патахъай чаз чир хьун лазим я гьар са касдиз вичин имам жезвайди, яни вич ни жуьгъуьна физватӀа, низ следоватьзаватӀа, вуж ятӀани в любом случае жезвайди. Ва чи патал са кас атайла, чаз чир хьун лазим я, гьадакай хабар кьун лазим я, вуна гьина къачунвайди гьа илму, гьина кӀелнавайди. Вуна Къуръандай, гьадисда лугьузватӀа, ваз Къуръандай, гьадисдай гьа илму къачудай кьван чирвал авани? Эгер гьада лугьузвай гафар вилик авай имамар, чӀехи алимрин, гьабурун фикирдиз, гьабурун тарсариз, гьабуру чаз ганвай тарсариз ва ктабриз акси ятӀа, чна адаз суал гун лазим я. Я стха, ваз вунани лугьузва Къуръанда, гьадисда икӀ кхьенва, ва чна кӀелзава и фулан алимрин ктабдай, Къуръандай, гьадисдай гьабуру акъуднавай гафар ва ви гафарни гьабурун гафарни сад жезвач лагьана. Ва зун ви жугъуна ваз табий жедани ва тахьайтӀа гьа алимриз. ГьакӀ хьайила чна ша имам Абу Жафар ат-ТӀагьави вуж тир кас, вуж кас ятӀа, чна гьадай ктабдай, иншаллагь рагьман, тарсар кӀелзава, кӀелда, ва сифтени-сифте гьам автор вуж ятӀа, мусанниф вуж ятӀа, ва гьадан дережа гьихьтинди ятӀа, ва чун гьадаз жугъуна фидани, гьадаз табий жедани, тахьайтӀа исятда акъатнавай гьар жуьре инсанриз табий жедани, чаз гьар са касди вичи фикир авурдавал. Агьлу сунна вал жамаатдин инанмиш хьунин къайдадиз баян. Куь фикирдиз салафу салигьрикай, савадлу ата-бубайрикай тир, исламдин сифте пуд асирда яшамиш хьайи имам Абу Жафар ат-ТӀагьавиди кхьенвай, виридалайни машгьур ва раиж хьанвай Агьлу сунна вал жамаатдин акъидадин матну Акъида ат-ТӀагьавия теклифзава. И ктабда ада гзаф пай мусурманрин, яни гъалибвал къазанмишзавай умматдин, агьлу сунна вал жамаатдин инанмиш хьунин тегьер чал агакьарзава ва адаз баянни гузва. И ктаб динда гзаф кьадар ягъалмиш хьанвай хилер акъатайла ва абуру чпин чӀуру фикирар халкьдин арада раиж ийиз эгечӀайла кхьенва. Агьлу суннадин имамри Мугьаммад пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гваз атанвай дин ва тавгьид хуьз башламишна. Душманри гьахъ яз къалурзавай таб Къуръандални суннадал асаслу хьана абуру инкар авуна. Имам ТӀагьавиди лугьузва хьи, им гьакъикъи акъида я, гьамишалугъ эхиратда буржар вахкудай такьат авачир инсанрикай тежедайвал, гьар са мусурман и акъидадиз табий хьун лазим я. Ва имам Абу Жафар ат-ТӀагьавидин уьмуьрдин рехъ. Имам Абу Жафар бин Мугьаммад бин Салама аль-Азди аль-Хаджри ат-ТӀагьави Египетда авай ТӀагьа лугьудай хуьре дидедиз хьана. Адан ата-бубаяр Йемендай тир ва Египет халифатдик акатайла абур гьаниз куьч хьана. Имам хайи вахтунин гьакъиндай тарихдин алимрин гаф сад туш, садбуру 229 лагьай йис лугьузва, гзаф пай алимри и йис имам ТӀагьави дуьнья ханвай йис им лугьузва гзаф пай алимри. Ва имам ат-ТӀагьави Египетда 321 лагьай йисуз гьижрадин тарихда кечмиш хьана. Адаз нек гайи дишегьли сифтени-сифте зурба мугьаддис Абу Муса аль-Мисридин, رحمه الله, Абу Давуд ва Насаидин муаллимдин паб тир. Яни гьахьтин зурба алимдин папа нек ганвайди имам ат-ТӀагьавидиз. Гила сифте кьиле чаз аквазва уьмуьрдин рехъ имам ТӀагьавидин гьихьтин тиртӀа ва гьихьтин инсанрихъ галаз гьадан связь авай тиртӀа. Адан сифтегьан муаллим вичин диде тир. Диде вуж тир имам ат-ТӀагьавидин? Ам илим авай дишегьли тир, ада имам аш-ШафиӀидивай, رحمه الله, тарсар къачурди я. То есть имам аш-ШафиӀидин мутааллимрикай тир адан диде, ва не то что тарсар къачуна, гьа рекье еке зурба, вичиз дережа хьанвай дишегьли тир. Гьадан стха, яни имам ТӀагьавидин дидедин стха, халу имам ТӀагьавидин, имам аль-Музани, тӀвар-ван авай кас я, илим кӀелзавай ксариз, илимдин понятие авай ксариз, гьам имам аль-Музани лагьайла гзаф фад чир жеда. Имам Музани, رحمه الله, имам ШафиӀи мазгьабдин тереф хуьзвайбурукай виридалайни таъсирлу кас яз Египетда машгьур кас тир. Ам имам ШафиӀидини лугьудай, ам виридалайни хъсан мутааллим яз, ученик яз гьисабдай кас тир. Гьавиляй диндин ктабра адан тӀвар, яни имам ат-ТӀагьавидин дидедин тӀвар Ухтул Музани, Музанидин вах, я тахьайтӀа Умму ТӀагьави лугьуз кхьизвайди. Вичин стхади хьиз, адани имам аш-ШафиӀидивай тарс къачуна, гьатта адакай вири патарихъай илим авай, ШафиӀи мазгьабда тайин лайихлувал авай алим дишегьли хьанва имам ТӀагьавидин диде. Сифтени-сифте гьадалай тарсарни къачунва имам ТӀагьавиди вичини. Имам СуютӀи вичин ктабда алимрик кхьидайла, رحمه الله, ада кхьизва хьи, ам имам аш-ШафиӀидин тарсариз къвезвай ва имам ар-РафиӀиди закатдикай кхьидайла, гьадан гафунал асаслу жезва. Яни имам ар-РафиӀи имам аш-ШафиӀи мазгьабдал зурба алимрикай сад я, ва гьадан ктабар муътамад яз гьисабзавайди, яни чпел имам аш-ШафиӀидин мазгьабдал алимри, имам РафиӀиди икӀ лугьузва, имам РафиӀиди акӀ лугьузва лугьуз, гьадан ктабриз, гьадан гафариз яб гузвайди. ГьакӀни адакай имам ас-Субкиди ва Аснави, имамри ШафиӀи мазгьабдин алимрин уьмуьрдин рекьикай кхьенвай ктабда адакайни кхьенва, яни имам ат-ТӀагьавидин дидедикай. Икьван еке алимрин арада аваз чӀехи хьайи имам ТӀагьави, адал, رحمه الله, гьеле гъвечӀизмаз диндин илим чириз чалишмиш хьун мягьтел жедай кар туш. Ихьтин зурба алимрин арада чӀехи хьанвай кас яз. Гьеле аял вахтунда ада вири Къуръан хуралай чирна имам ат-ТӀагьавиди, сифтеда ада вичин бубадивай, ахпа маса еке алимривай тарсарни къачуна. Имам ат-ТӀагьавиди гьадис ва фикъгь илим хъсандаз чирна, ам вичин девирда виридалайни зурба мугьаддис ва факъигь яз гьисабзавай. ШафиӀи мазгьабдин фикъгь ада вичин халудин имам аль-Музанидин гъилик кваз чириз эгечӀна. Ахпа ада гьанафи мазгьабдин фикъгь Египетдин къази хьайи шейх Абу Жаъфар Агьмад бин Аби Имранан гъилик кваз чириз башламишна имам ат-ТӀагьавиди. Ва гьакӀни имам ТӀагьавиди гьанафи мазгьабдин фикъгь чирун патал Сириядиз куьч хьана ва гьанални Сириядин къади яз кӀвалахзавай къади Абулгьазим Абу Абдулгьамид бин Жаъфаран мутаалим яз хьанва. Гьадисдин илим имам ат-ТӀагьавиди хейлин кьадар шейхеривай, иллаки гьа вахтунда Египетдиз мугьман жезвай шейхеривай къачуна. Имам ТӀагьавидихъ вичихъни гзаф машгьур хьанвай диндин чирвал авай еке зурба мутаалимар, яни ученикарни хьанва. Имам ат-ТӀагьавиди, رحمه الله, гзаф ктабар кхьенвайди я, ам гзаф важиблу ктабрин автор я, абурукай са бязи тӀварар чна инални кьада: شرح معاني الآثار، مشكل الآثار، أحكام القرآن، اختلاف العلماء، النوادر الفقهية، كتاب شروط الكبائر، الشروط الأوسط، شرح الجامع الصغير، شرح الجامع الكبير المختصر، مناقب أبي حنيفة، تاريخ الكبير، الرد على كتاب المدلسين، الرد على أبي عبيد، الرد على عيسى بن أبان ва маса ктабар, ва маса гзафни-гзаф ктабар кхьенвайди имам ат-ТӀагьавиди. Имам ат-ТӀагьавиди, رحمه الله, вичин вири уьмуьр тарсар гунин ва ктабар кхьинин рекье, гьа пешедиз талукьарна. Ада кхьенвай тафсирдин ктаб гьа и мукьварал жагъанва. Ихтилафдин, яни алимрин арадал авай ихтилафрин патахъай кхьенвай, гьа гьакъинда, гьа илимдин гьакъиндай кхьенвай ктабар, гьада са ктаб только гьа илимдин къене кхьенвай, патахъай кхьенвай, 130 томдикай ибарат я. Гзаф пай ктабар имам ТӀагьавиди, гьа ктабни в том числе, вири чал агакьарнавач, са пай ктабар, значит, са паяр чал агакьнавайди, гьахьтин зурба алим, гьахьтин фикъгьдин рекье ва гьакӀни гьадис илимдин рекье, тавгьиддин рекье еке зурба илим хьанвай кас тир имам Абу Жаъфар ат-ТӀагьави. Ада гьадисдин рекье кхьенвай ктаб ава Сунану аш-ШафиӀи лугьудай, имам Музанидивай къачуна тарсар кхьенвай ктаб. Адан ктабрал виридалайни важиблуди Мухтасар лугьудай ктаб я, ва а ктабдиз имам Абу Гьанифадин мазгьабдин рекье авай алимри са шумудни са тафсирар кхьенвай, яни шаргь, баян гузвай ктабар гьа ктабдин винел кхьенвайди. Виридалайни имам ат-ТӀагьавидин виридалай машгьур ктаб лагьайтӀа, гьам Баяну акъидати агьли сунна вал жамаа лугьудай ктаб я, яни Акъидату ТӀагьавия лагьана вичин тӀвар-ван хьанвай лугьуз халкьдин мецел алай ктаб я, чна, إن شاء الله الرحمن, кӀелиз кӀанзавай. Гьадан винелни са шумудни са алимри гзаф пай, гзаф шаргь, яни гьадаз баян гузвай ктабар, еке зурба 10 ктабар кхьенвайди я, гьадаз шаргь гудай, гьадаз баян гудай. И ктаб вич гъвечӀиди ятӀани, адан важиблувал зурба я ва ам вири девирриз талукь я. И ктабда мусурмандиз чарасуз яз чир хьун лазим тир ва инанмиш хьана кӀанзавай вири шейэрикай лагьанва. Акъида ат-ТӀагьавия ктабда асгьабри, табиинри ва исламдин еке алимри, абурун жергеда аваз кьуд мазгьабдин имамар, имамрини, абурун рехъ давамарай еке алимри гаф сад авунвай месэлаяр кхьенва. Имам ат-ТӀагьавиди и ктаб чи диндин дибдал, яни пак Къуръандал ва гьакъикъи гьадисрал асаслу я хьана кхьенва. Им сифте гафунани имам ат-ТӀагьавиди сифте башламишайла ктабдин предисловиеда вичини лугьузва хьи, что вичи кхьенвайди и ктаб лугьузва агьлу сунна вал жамаатдин, яни имам Абу Гьанифа, Абу Юсуф, Мугьаммад Шайбани, رحمهم الله, абур имам Абу Гьанифа мазгьабдин еке тир алимар, гьабурун фикиррал асаслу хьана кӀватӀнава лугьузва имам ат-ТӀагьавиди. И диндин рекье илму калам лугьудай илму авайди я, яни гьа илмуди, месела, инсандиз лагьайла са касдиз Аллагь авайди я ва Аллагьди ваз эмир гузва чуьнуьхмир, инсандикай са шей чуьнуьхмир, зина ийимир ва маса гунагьар ийимир лагьайла, мумкин инсанди лугьузва зун Къуръандихъ ягъазвай туш. Гьахьтин инсанар ава, мусурманар тушир инсанриз Къуръанда икӀ кхьенва, Къуръанда икӀ кхьенва, гьадисрал икӀ кхьенва лагьайла, гьабур гьа Къуръанни признаватьзавай туш, я гьадисни признаватьзавай туш. Гьа вахтунда герек къвезвайди логика лугьудай шей, яни гьабур инсанриз гьа гафаралди, акьулдин делилралди гьа инсанриз доказательство гъизвайди я, делилар гъизвайди я Аллагь авай тирдикай ва гунагьар авун пис тирдикай ва Аллагьдиз муьтӀуьгъ хьун лазим тирдикай, гьахьтин наука, гьахьтин илим авайди, илмул калам, гьа каламди Къуръандай накьлу, яни Къуръандай, гьадисрай гъанани делилар гъизвайди я ва гьакӀани акьулдин делилар, яни логика гьанани гъизвайди. Гьа рекьени гьа кӀвалахни акъида чирун чарасуз я, вучиз лагьайтӀа гьада инсан яламишвиликай хуьда. Имам Акъида ТӀагьави лугьудай и ктаб виридалайни регьят ва виридалайни кьадай ктаб я. Амма Аллагьдин куьмекдалди, إن شاء الله الرحمن, чна кӀелиз башламишда. Аллагьди чаз къуват, такьат гурай. والحمد لله رب العالمين.